Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımızdan bir ses vardı, çözemiyorduk. Sesin çözümünü buldum, sorununu buldum. Şimdi onu göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, sesimizin nedeni bu. Direksiyonu sağa sola çevirdiğimiz zaman küt küt ses. Bu. Bakın bu sıfır olan. Oynamıyor yerinden. Yani oynayacak ama biraz zorladığımız zaman oynayacak. Bu yenisi olan. Bu da eskisi olan arkadaşlar. Zamanla araçlarımızda bunlar şu körük yırtıldığı için, şuradan içeri su alıyor. Su aldığı zaman da arkadaşlar bunun içindeki yağ kayboluyor ve artık paslanmaya başlıyor. Paslandığı zaman da arkadaşlar böyle bu şekil boşluk yapıyor. Aracınız ilk kalkış yaptığı zaman çıt diye bir ses varsa, hafif titreme yapıyorsa, direksiyonu bıraktığınız zaman bir tarafa sapma yapıyorsa, bilin ki bu arkadaşlar. Bilin ki bu. Yani şu şekilde söktük. Bunu çektirme vasıtasıyla. Şimdi aynı şekilde ters çektirme yaparak bunu yerine takacağız. Sonra montajına geçeceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yenisinin körüğünü sizler için çıkarttım. İçini göstermek amacıyla. Normalde çıkartmam. Yenisi bu şekil gresli, yağlı. Yani bu körüğünü çıkarttım size göstermek için. Tekrar körüğünü takacağım tabi toplarken. Körüğü de bu arkadaşlar. Sekmanlı. Yani şu şekil klipsiz sekmanı var. Şimdi tekrar takacağım. Evet arkadaşlar, montaj aşamasında bu şekil çektirme kullandım. Ters çektirme. Altına da pul koydum ki kafasına zarar vermesin. Yani çektirirken kafayı bozmayalım. Şimdi şu sekmanını takacağız. Bu sekmanını yuvasına oturtacağız. Ve sonra bu körüğünü oturtacağız. Sonra montaj aşamasını tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra da bir test marşı yapacağım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Hep beraber, sizlerle beraber ben de göreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekil olacak. Tabi bu rot başını buraya geçireceğiz. Vidasını da sıkacağız. Sonra toplama işlemimiz böylelikle bitmiş olacak arkadaşlar. Evet, rotun sıkılmış hali böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sesi dinletmek istiyorum size. Önceden kesinlikle böyle sessiz değildi. Çat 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 ses vardı. Bu aynı zamanda kalkışlarda da vardı. Aynı zamanda kalkışlarda da vardı arkadaşlar. Büyük bir sorun yaşatıyordu bana. Ben de sorunu kökten halletmeye karar verdim.
İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur. Böyle faydalı bilgileri gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlere böyle bir video hazırladım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.